ei vaadata. Kivide pealt. Temperatuurid on päris tugevad miinused. Hommikul vaatasime miinus 9 ja paan oli. Miinus 11. Tallinna laht on juba jääs. Aga siin Keri ja Lepnime vahel on veel lahtine vesi. Kolmerand tunni pärast oleme seal. Täna saame udu, siit sõidame välja ja siis oleme nagu siin udus. Ja siis vaatame, et kas põrkab tankeriga kokku või põrka. Peas, et enda purjus tankeri juht tee peal ei ole. Võibolla mõni juba Keril otsa sõitnud. Kell on. Film näitab nii kaugele, kui näitab, on valge on ju ees kõik. Korra võib vaadata mingisugune 10 mintsi sõita, kui midagi juhtus, siis ots ringi ja teiselt poolt.
libar raisk. Ju lubas tuule kiirus 15-17 meetrit sekundis. Millal? Õhtuks. Õhtuks? Jah. See on jää läinud. Siis saab sauna ka ikka ju. Mida seal mis?
võib vaadata kivide peal. Temperatuurid on päris tugevad miinused. Hommikul vaatasin miinus 9 ja paal oli. Miinus 11. Tallinna laht on juba jääs. Aga siin Keri ja Lepnime vahel on veel lahtine vesi. Kolmerand tunni pärast oleme seal. Täna saame udu, siit sõidame välja ja siis oleme nagu siin udus. Ja siis vaatame, et kas põrkab tankeriga kokku või põrka. Peas, et enda purjus tankeri juhti tee peal ei ole. Võibolla mõni juba Keril otsa sõitnud, siis on. Keri ja Viltu lükkab. Keri ja Viltu. Kell on. Film näitab nii kaugele, kui näitab, on valge on ju ees kõik. Korra võib vaadata mingisugune 10 mintsi sõita, kui midagi juhtus, siis ots ringi ja teiselt poolt. Thank you.
kõva on raisk. Peab ju lubas tuule kiirus 15-17 meetri sekundis. Millal? Õhtuks. Õhtuks? Jah. See on jää läinud. Siis saab sauna ka ikka ju. Mida see on, mis?